group မှာရှိပါဆရာ exercise worksheet စီပို့ထားပြီးတယ် screenshot ရိုက်ပြီးပို့ထားတယ်ဆရာတို့အဲ့ဒီဟာလေးခုနှစ်ခုအရင်တွေ့ကြည့်အောင်เนาะဆရာတို့မနေ့တော့သင်ခဲ့တဲ့ဟာပြန်ပြီးတော့အစကောက်မယ်ဆိုရင်ဆရာတို့ speed ကိုလိုချင်ရင် distance ကိုတီးမယ် time taken နဲ့စာမယ်เนาะဟုတ်မနော်ဆရာ example အရင်တွေ့ပြမယ်เนาะဥမာဆိုပါစု300 kilometer in 2 hour ဆိုပါစုဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ distance travel ကအဲ့တော့ sorry speed ကိုရှာမယ်ဆိုရင် distance over time taken အဲ့ဒီတော့ distance က300 kilometer time taken က2 hourဆိုတဲ့ခါကျရင် speed က3ရောက်နှစ်နဲ့စားတော့150 kilometer per hour unit ထည့်ရေးမယ်နော် unit ထည့်ရေးဖို့မမေ့နဲ့နော်အဲ sorry ဘာလို့150 kilometer per hour ဖြစ်တာလဲဆိုရင် kilometer ကိုတီးပြီးတော့ hour နဲ့စားလို့ kilometer per hour ဖြစ်တာနော်ဟုတ်ပြီနော်ဆရာနောက် example လေးပြမယ်So, 100 meter in 50 second. So, bazu. Come now, doesn't kuna ralu vespi ulu jin. Distance uti me. Time taken is same.အဲ့တော့ speed က distance တီးပြီး time taken နဲ့စားမယ်ဆိုတော့ distance က100 meter time taken က50 second ဒါဆိုရင်150နဲ့စားတော့2 meter per second ဖြစ်မယ်ဘာလို့ meter per second ဖြစ်တာလဲဆိုရင် meter ကိုတီးပြီးတော့ second နဲ့စားလို့ meter per second ဖြစ်တာဒီထိနားလေရနော်လွယ်လွယ်လေးเนาะโอเคနည်းနည်းလေးစရှုံမယ်100 kilometer in 30 minutes ဆိုပါစို့ဒါဆိုရင်ဆရာတို့တွေ speed ကိုလိုချင်ရင် distance ကိုတီးမယ် time taken နဲ့စားမယ်ဒါပေမဲ့ salary speed ရဲ့ unit တွေက kilometer per hour နဲ့ပြချင်းပြမပြချင်းရင် meter per second နဲ့ပြအဲ့နှစ်မျိုးပဲရှိတယ်အဲ့တော့ kilometer ဖြစ်ရမယ် kilometer နဲ့ hour နဲ့ကတူွယ် meter နဲ့ second နဲ့ကတူွယ်ဆိုပါစို့ဒီကောက်ကို kilometer per hour နဲ့ပြပါဆိုရင် kilometer ဖြစ်ပြီးသား100 kilometer ဒါပေမဲ့ hour ဖြစ်ရမယ်เนาะဒီမှာ unit က minute ဖြစ်နေရင်30 minute ကို hour ပြောင်း30 minute ကို hour ပြောင်းရင်ဘာနဲ့စားမလဲဟုတ်ကဲ့60နဲ့စားမယ်ဟုတ်ပြီเนาะဒါဆိုရင်တရာဦးတီတရားက130ကို60နဲ့စားတာက 0.5 အဲ့တော့အဖြေကဘယ်လောက်ရမလဲဆိုရင် 200 ကီလိုမီတာ per hour ဖြစ်မယ်ဟုတ်ပြီနော်အကယ်၍များမိကွန်ကအဖြေကိုမီတာ per second နဲ့ထုတ်ပြီးပါဆိုရင်ဟုတ်ပြီနော်မီတာပြောင်းမယ်second ပြောင်းမယ် meter ကိုဘယ်လိုပြောင်းမလဲ1000နဲ့မြှောက်မယ်เนาะ second ဘယ်လိုပြောင်းမလဲ minute ကို second ပြောင်းရင်60နဲ့မြှောက်ဟုတ်ပြီเนาะ3ည3ညတစ်လုံးကြီး3ည3ညတစ်လုံးကြီးဟုတ်ပြီเนาะ2 3 4 6 2 500 လီအဲ့တော့900ကို6နဲ့စားမယ်meter per second
ငါရောက်ကူးနဲ့စားတာကိုတက်တမနဲ့ပြန်ပြောင်းမယ်နော်ငါရောက်ကူးနဲ့စားဒါတို့သမီးတို့ဖုန်းဖြစ်ဖြစ်ကွန်ပျူတာမှာဖြစ်ဒါတို့သမီးတို့ကတ်ကယ်လေတာစတုံးလို့ရပြီနော်အဲ့တော့ငါရောက်ကူးနဲ့စားဖုန်းနဲ့ကတ်ကယ်လေတာဖြစ်ဖြစ်နှစ်အဖြေရလာမယ်မီတာပါစကန်ဆရာပြောတာရှုပ်တာပါလားနားမလေတာပါလားမသိသေးတာပါလားအားလုံးအရှင်းရှင်းလေးတွေပဲနော် discount ဒီပဲ time taken နဲ့စားမယ်ဟုတ်ပြီနော် unit speed ရဲ့ unit ပေါ်မူတည်ပြီးတော့ kilometer ဆိုရင် kilometer ပြောင်း meter ဆိုရင် meter ပြောင်း time taken ကိုလည်း hour ဆိုရင် hour ပြောင်း second ဆိုရင် second ပြောင်းဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ hour ကနေ second ဘယ်လိုပြောင်းလဲ hour ကနေ minute ဘယ်လိုပြောင်းလဲဆိုတာမနေ့ကသင်ပြီးသားဟုတ်ပြီနော် kilometer ကနေ meter ကနေ kilometer ဘယ်လိုပြောင်းမလဲ kilometer ကနေ meter ဘယ်လိုပြောင်းမလဲသင်ပြီးသားဟုတ်ပြီနော် တင်ပြီးသားအခေါက်အခါကလည်းအဆက်ဆိုင်စီအများကြီးလုတ်ပြီးသားမနေ့တော့အဲ့ဒါပဲတစ်ချိန်လုံးထိုင်လုတ်သွားတာနော်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့1 hour နေအဝါနေစက္ကန့်ဘယ်လိုပြောင်းမလဲစက္ကန့်နေအဝါဘယ်လိုပြန်ပြောင်းမလဲဟုတ်ပြီနော်မိနစ်ကနေစက္ကန့်ဘယ်လိုပြောင်းမလဲမိနစ်ကနေအဝါဘယ်လိုပြောင်းမလဲအဲ့ဒါတွေမှတ်မှားပါနေတော့နော်ဟုတ်ပြီနော်တင်ပြီးသားဆရာတာဝန်တင်ပြီးသွားပြီလိုက်လုတ်ရမယ်ဟ
kilometer ni meter meter ni kilometer ပြီးခဲ့တဲ့ last week ကဆရာသင်ပြီးသွားပြီဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့အဲ့ဒီတိုင်းတွေ့မယ်နော် sorry ဒီအခုအသစ်ဆိုလို့ဒါပဲပါတယ်ဒီ formula တစ်ခုတည်းပဲသုံးမယ် speed လိုချင် distance တိ time taken နဲ့စတာပဲဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ဒီ formula လေးကိုအသုံးချပြီးတော့ sorry အခုပေးထားတဲ့ဆရာgroup ထဲမှာပို့ထားပေးတယ် question ခုနှစ်ခုပါတယ်1 2 3 4 5 6 9ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒါလေးကိုတွက်ကြည့်ပานามเลยอ่ะฉันน่ะแกเสียชิ้นปะไปมั้ยเสียนามขงที่ด้วยอ่ะมาครับครับพอครับเนาะ1เนี่ย1เนี่ย2เนี่ยก็ยูๆชินๆเลยครับพอเนาะ3 4 5 6 7อ่ะตารู้ตัวนี้ดาญันซ้ําหาเลยครับเนาะตรวจจิ้นซ้ําไปตรวจจิ้นเสียรู้อารมณ์สปีดโกลูจินยินဒီဆန်ကိုတိုင်းနဲ့စားမယ်ဒါပဲเนาะအဲ့ဒီဟာကိုပဲသုံးမယ်ဒီဆန်ကိုတင်ရတိုင်းနဲ့စားမယ်အားလုံးဒီဟာတစ်ခုတည်းပဲစဉ်းစားရမှာဟုတ်ပြီเนาะစတ်တော့ပါ
Clear tolling at a home, yeah, like some shino, Tataru Domido, Palau, Sinza, and Les Sassa in Sanjira, tolling at a corner, sent to a society, Talama, no, hope you know. Taru Domido, a tolling at a contragila, Maya and Sia Shimbia beam, be a tolling at a column, you posa, sent to Lidia, a society tab beam. Hope not, Eka Giant, Sia Shimbia beam, not hot touchy, Rosia Machimbia, they can go out to Gidane. Sia Shimbia be mad, but honest, and Sia Machimbia again, two the count not called Tatada, Taru Count and Puyo. I'm not in Shimbia lying, oh, who cover Sia Shimbia or Lily Leavers, we shall him. We're not quag in Taji. Me and Target. Tabi me, a ton of no Jews are we to know. Megum Papi or Meow, the Guang or Matagan, and I hope you know. Bibi's regularly let town mad have a no.
Lo branco ya ni lea. Hello. Yo, Tali.
ရှင်းပြပါဘာဒါအားလုံးပြီးပြီဆိုမှဒါဆရာအကုန်လုံးစုပြီးရှင်းပြပေးမယ်။ဟုတ်ပါဘူး။နော်ကျန်တဲ့ကလေးတွေစောင့်လိုက်အောင်မနော်။ဒါမတိရထားခဲ့ဟုတ်ပြီနော်အေးမတိရမလုပ်တတ်တဲ့ဟာကြိုးစားပြီးစဉ်းစားကြည့်စဉ်းစားလို့မရအောင်ဆိုရင်ထားခဲ့အားလုံး question 70 စဉ်းစားပြီးပြီးတွက်လို့လည်းမရတော့ဘူးဆိုတော့ကလေးတွေလက်ထောင်မှာလက်ထောင်နဲ့ function ပါတယ်နော်ချက်မှာပါတယ်နော်။
Okay, clear to you. Question one. Question one, go Jimmy Suyin. How many long walks? 22.5 meter in 5 hours. Sorry, 22.5 kilometer in 5 hours. Find his speed. I'm not sorry. This sound. Okay. Hello. Speak of losing it. Distance of time. Time taken is same. Now, to a distance of block, it has 22.5 kilometer. Beat her. Time taken. Got 5 hour loop. Beat her. Hello. Listen to the man how the man is saw. But below y'all, 22.5 to finance are. Y'all don't need calculator. Calculator, sir, don't we know? 2.5. Okay. 22.5 divided by 5, 4.5. Unit, my own, you know? Kilometer per hour. No, the relationship, you know? Nalila. Not cookie man. Question two to do where a train cover 168 kilometer in 4 hours. To do where train up 168 kilometer in 4 hours. That's a blow yamle 168 good D for Nesame 42. Kilometer per hour. Kiliru yala na lela, namane lushila. Navasia. Navasia. Okay, that's a question three, Lavino. Question three, as in Nelly show me. Sia Shimbia be me, being pungs and to lady like to a man. Question three, Oji. Tuga. Rachel travel 240 kilometer in 4 hours by train, then travel 120 kilometer in 3 hours by car, and 3 kilometer half hour by cycle. Okay. Hello, Tuga. Kamaliga. Tuasi ashi. Tena mama matua. Obi no. Train ne le tuare. Jathasi de. Jathasi biro kasi de. Kasi bin sanke si de. No? Ero train ega to blow distant to ale sudo. Nia lize toare. Nia lize kilometer toare. Kanega. Tia nase. Sanke nega to. Kanega tia nase toare. Sanke nega tong toare. Have you not? Shetane toarunga charging below she lays to raw. Shetane toarunga lina ichare. Kane toarunga tona ichare. Tona ichare. Lina ichare. Tona ichare. Sanke nega nai what jare. Sarah speed made it. Speed. For the whole journey, of not kissing a sa a song to her. And a distant by time taken. And a kissing a sa a song, whole journey is spill me. Whole journey is distant divided by whole journey at time. The whole journey distant below she. The whole journey keys in a sa so. Shetane doara yo, kane doara yo, sanke si ra yo. Keys in a sa so a distant blau shile. Don't ya chop set though.
363 kilometers. 3 นาทีเนี่ย 3 นาทีเนี่ยขွဲဆိုတော့ 9 นาทีขွဲ 7 and half hour calculator 2 7 and half hour ကို နောက် တစ်မျိုး ရေးရင် ဘယ်လို ရေးလို့ရလဲ ဆို တာ 7.5 hour လို့ ရေးလို့ရတယ် เนาะ calculator 2 363 ကို 7.5 စာ ဘယ်လောက် ရလဲ 48.4 unit ဘာ ဖြစ်မလဲ kilometer per hour kilometer per hour okay na le la na mle de kle shi la sia pyo wa da shin ba da la na mle de kle shin pyo ba shin ma shin shin ma phan sha okay na ta kho shin pya so shin pya bi ma no na mle che shin pyo no okay na ta khu question 4 a to b 50 B to A 30 Okay A ga ni B go 50 ne twa de B ga ni A go 30 ne byan la de no sorry average lo me de average su ra ga sia de ni nau de ni shi de ho bi no tu ga khuna ro ga ja ro distance ni pe ra de time ni pe ra de so yin distance ni u sia time ni u sia sia pi ro speed u sia ya de aku ja ro tu ga ba be pe tha le su ro speed tuk le be pe tha de distance le ma pe tha u time le ma pe tha u ho bi no ta ro tami ro average go pa ma lo blue call le ပြန်မြပြန်မြအဲ့တော့ပြန်မြဘယ်လိုရှာမလဲဥပါစုပါစုသားတို့စာအုပ်မေးဝဲဖြည့်တယ်စုပါစုမြန်မာသားဖြည့်တာ80ရတယ်အင်္ဂလိပ်စာဖြည့်တာဟုတ်ပြီနော်80ရတယ်သင်္ချာဖြည့်တာ90ရတယ်သားတို့ရဲ့ပြန်မြအမှတ်ဘယ်လောက်ရရှိလဲ ပြန်မြအမှတ်တမိ80 80 90ပြန်မြအမှတ်ကိုလိုချင်တမိရထားတဲ့အမှတ်ဒီပေါင်းဘာသာရက်3ခုဆိုရင်3ခုနဲ့စဒါတမိတို့ရဲ့ပြန်မြအမှတ်ဒါ80ရမယ်ဟုတ်ပြီနော်ဒါပြန်မြအကိုရှာတာအခုဒီမှာလဲတူတူပဲ average ကိုရှာမယ်average ဆိုတာပြန်မြဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့50နဲ့30ကိုပေါင်း နှစ်ခုရှိတယ်ဆိုတော့2နဲ့စ average ရမယ်အဲ့တော့average က40 km/h ဆရာကီလိုမီတာပါအဝတခါရင်တမျိုးရေးတာတမင်ရေးတာနော်ဟုတ်ပြီနော်နောက်တော့မှဆရာဒီဟာကြီးကဘာကြီးလဲဆိုပြီးလာမမေးနဲ့နော်နှစ်မျိုးလုံးတူတူပဲနော် ဟုတ်ပြီနော်နှစ်မျိုးလုံးရေးလို့ရတယ်နော်တမင်တကာသားတို့တမီးတို့မျက်စိရင်ပေါင်းအောင်လို့ခဏခဏနှစ်မျိုးခဏခဏချိန်ပြီးရေးပေးနေတာနော်အဲဗရိတ်ရှာတာနားလေလားအဲ့တော့ဒစ်ဆန်နေမပေးထားဘူးတိုင်းနေမပေးထားဘူးဒီတိုင်းအဗရိတ်ရှာပါဆိုရင်ဒီလိုရှာရတယ်အခုနော်၃ခုရှိရင်၃ခုပေါင်း၃နဲ့စာ၄ခုရှိရင်၄ခုပေါင်း၄နဲ့စာသဘောပေါက်သလားပေါက်တယ်ဆိုရင်နောက်တစ်ခုဆက်သွားမယ် มาป่าวเปียวอ่ะเนาะอะตําจ้ายเนาะเสร็จตัวมาเนาะโอเคอะกาเทรนกาเนี่ยเทรนเนี่ยกาซีเมนเทรนซีเมนโอเคกากาดิสแตนท์ไทม์ดิสแตนท์ไทม์สปีด เนาะกาก็ดิสแตนซ์บลาวตั้วเลยสุดอ 600 เมตรใน 2 นาที
600 meter in 2 minutes. Train up, blown it to all this row. Distance 75 in 50 minutes. Kilometer in 50 minutes. Okay, speed with Shame. To speed ratio, Shava, ratios are kind of meter, speed in Shame. But I look balu in it, Tilly. Resume speed machine and Ted Winston's army a check ball pit in it, Tilly. Unit to Yame, Manapo, Tolita. Oh, no, unit to Yame. And Taru Tamiru, a unit to Amasura, it depends on you. Taru Tamiru Poma Mutire. Oh, no, kilometer per hour, select kilometer per hour, and a pia, meter per second, Sule, meter per second, a pia. To do it all? Saru, meter per second, a pia. Oh, no, meter per second, a piami. Meter per second, a piami. Okay, clear to Shaja. Meter per second is a car speed blow yamle, train speed blow yam, and a sail in Ethiopia, quagut, and a taro to me to Dateha. She young Yarity of Jono. Car speed go meter per second and to a pay. Train speed will meter per second and to be Pia in pure. Chapbox on a yila. I will not present him a bion. Chapbox on a. The outchinzi pure. I will not direct message puno. Everyone who mabuna, no, Sianame will tell it. Sapuga nija, everyone chin in the alima talk to Sianame beyond it. If you jaw so in the alu, Saya be pula. Car speed block, train speed blouse will be. I will not. Clear and boom, Demian Loba. Create Yau Yabi. Nayau Yabi. The Mili Kai have a party and now to Kai have a party, a train, train and how. Okay, Manibia. Paile. Okay, put up with a glitter cannot sound. Glitter in Puamino, Lura in Puamino. Leo, Nea, Donia, Leo, Naya. Poor Peter Glee let Hana. Did Ne, Don, Lee, Na, Chuck, Con. How y'all she be?
तमिले छा सो एरी छा मबु खाइन खिन दजें मे डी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  छा एरी सारो वारे मा ग्रू पाले zoom ने मा छा सोरा पारे ओ होके सिया तमी पो पो बिन लठांग छुछु आ पालो लम ठांग ना रो छुछु लम ठांग दबुला छुछु सिया ब्यो जा ला ओके let how ai that to me ai chat niya le ya asat le o nei lai le ama raise hand so a function le par ai raise hand so a function le o nei lai ama let le thong ne a poun le paw la le eh hok de bya नि खा लठाउ लों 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 जान दी रा लों लों म जान नो लों लों टट डों ला के हो पी क्लियर हो म जान टू बी एबल टू follow instruction very important ဖြစ်ပါတယ်ခရင်ရင်ပြောရင်တော့ညွန်ကြားချက်ကိုအတိအကျလိုက်နာပါယံမကြားရင်နားမလဲရင်ချက်ချင်းမေးပါယံတားတို့သမီးတို့ကိုစောကြီးတွေကဆရာပြောလိုက်တယ်ဘာနဲ့တွက်ပေးပါလို့ပြောလိုက်လေစာလဲချရေးပြထားတယ်စကားလေးဖြည်းဖြည်းချင်းတလုံးချင်းပြောနေတယ်။ဘာနဲ့တွက်ခိုင်းထားတာလဲ unit 2အောင်ပြောင်းတဲ့ကိစ္စဟုတ်။ meter per second meter per second နဲ့ဟုတ်ပြီနော်။ဘာလို့တချို့ကလေးတွေ kilometer per hour ဖြစ်တဲ့ကလေးထားတော့ kilometer per hour ဖြစ်တာကိုလက်ခံနိုင်သေးတယ်။ဘာလို့ kilometer per minute ဖြစ်နေရလဲ။ဘာလို့ meter per minute ဖြစ်နေရလဲ။ဆရာသင်ပြီးွားပြီမဟုတ်ဘူးလား။အဲ့ဒါတွေကမှားနေတဲ့ကလေးတွေလိုက်ကြည့်ပါတေချာလိုက်ကြည့်ပါနားမလည်ရင်ပြန်ပြောပါမီတာပါစက္ကန့်နဲ့တွက်မယ်နော်အဲ့တော့မီတာ600မီတာမိနစ်ကိုစက္ကန့်ပြောင်းတာခက်ခဲသလားတမိနစ်မှာ60စက္ကန့်ရှိတယ်အဲ့တော့2မိနစ်ဆိုရင်60နဲ့2နဲ့မြောက်နှစ်အမြောက်60စက္ကန့်ဒါဆိုရင်မီတာနဲ့စက္ကန့်နဲ့ဖြစ်သွားပြီဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့အဖြေနှိပ်ကြည့်အဲ့တော့ကျားရဘယ်လောက်ရမလဲ60 10လီ600 15လီ30ဆိုတော့အဖြေကဘယ်လောက်ရမလဲဆိုတော့5မီတာပါစက္ကန့်ရမယ်အဲ့တော့ကား SP က5 meter per second ဟုတ်ပြီနော် train train ရဲ့ဟာကိုရှာမယ် meter per second တော့85 kilometer ကို meter ပြောင်းမယ်တထောင်နဲ့မြောက်မယ်50 minute ကို second ပြောင်းမယ်60နဲ့မြောက်မယ်အဲ့တော့နှိပ်ကတ်ကလီတာနှိပ်3ညတလုံး3ညတလုံးစီကျေး9နလီ30နှိပ်3လီ6ဟုတ်ပြီနော်25 3လီ85အဲ့တော့ဇာတ်ပြန်ဆို25မီတာပါစက္ကန့်ရမယ်နာမလဲပါဘူးဆိုတဲ့ကလေးပြောပါနော်ဆရာအခေါက်ခေါက်အခါခါတွက်ပြပြီးပြီ
sale teacher shimpia pita de edaku ma takha tlele ma ni ra myu ko lamakhama na ma le yin na ma le u pyo ba na ma le u ma pyo ba ne khana khana ma ni ra ko ti ma khan mu no na le ba dala sia ku twa pya da na ma le de apai li pyo ba na ma le be niya ma na ma le u le pyo ba Okay, Nale Bare. Okay, hope you know. Meet up a second, so meet up a second and terminal. Question I'm a bide, you know. Question I'm speedy, you shakine, Peter Kajan to a ratio ye kinda. Hope you know. Ratio a baho, we to do more. Ero Saro Yalare, Kaya speed, 5 ne, train speed, 25 ye jarema, a salina such have ye kinda. Ero to a ratio of 5:25. Hope you know. So, I'll count it here. You be me. Hello, 5:25. Ratio ma, papi leso. Chinu yain, chin, chinke yare. Hello, 5:25 ka, chinu yadi. Blue chinu yaleso. Nukulomu, nane salu yare. And the palo nane salu to 1:25. Oh, Nangali, the saga. Hope you know. That's a rebalance of TV car. Hope you know, Dika Saruri, speech are, you know, this sound team, I'm taking a summer, unit in 2A, Piawe, Mitan, a kilometer blue Piawe, Kilometan, a meter blue Piawe, minute a second, second a minute, hour and a second, hour and a minute, hour and a minute, minute hour. You know, Kakera to Kuma Bauno, you know, Chosen and Piawe, Chosen and Summer. Don't know John and Yama, don't know John and Same, the town and Yama, the town is Samba. Era go ma. Practice Malo, you know. Obino, Satin don't teach her like Nama Tambu. Obino, the entire salad, yam, chibu, so you know, yam, you hope. Okay, the question number block valley. Sap shopping up, alumnale, a PV, so eh, shall I know? Wally, Major Mali, Junishila, are you? Ratio a unit machine to me to a ratio at a canam a year. Oh, a ratio of value unit machine. Alessa, Sierra unit two nilo, who was unit a division in a slanchy look to a canine you a channel. And I don't know ratio my unit machine was unit sheet. Tabby may alum your unit sheet to me to show me my solution. Unit two on the hard talk. I was a unit good since I am below. And to me to now let me have my ta ratios or a sada mean on a unit two on look be my toy. Hope you know. Unit two when a canan to a charm in a car giant, Jibidoma, like Piana Pusho. So we know a ratio shabba so in, sorry, unit two on yellow, B Doma Shima. We know the chapa di Kindle. Okay, that's our not good domino. Question six. Hey, question six. Ah, me go to teach a chapa, me no. Hope not to 60 kilometer in 3 hours. Hope not. Kaga travel low me. Hope not 60 kilometer in 3 hours. So, two got below kilometer to a man. So, 60 kilometer go 3 hour net. Yaw to a ya. Sorry, clear. See, I line jaw wall. I'm thinking. Kuna very jaw like alay. Agu siya tan jaw yala. Jaw wala siya. Okay. Jaw wala siya. Kaga 60 kilometer go 3 hour ne yau twa ya ma. Dabime tu ga
However, Tabime, the first 40 kilometer, it travel 16 kilometer per hour. But Tama, 40 kilometer go. Tu ka 16 kilometer per hour ne twa de de. Aro achain belao kou wa le. Sha ji an, achain belao kou wa le. Era ajin sha ji. Belo sha mle ti la. Saru speed equal to distance over time taken. Aku achain belao kou wa le ti jin yin. Time taken ho ti jin yin. Distance go speed ne sa me. Chain belao kou wa le. Aphi pyo khuna lo chat the ma ye. Calculator nei lo paw la da ba ye me no. Okay, hope be the young mammy. Okay. Tali Palu Nase Yarale, Pau TV Pane Sarale. So the count you are not 40 kilometer go, 16 kilometer per hour net what day. I'm not a chain below conle, time taken below conwale. Okay, hope mammy, not your mammy. Yeah, finishing your brother. Bye? What? Then, to tell your brother. Oh, is that the money? Two got 60 kilometer per hour. Two toyam a kiga, 60 kilometer weed. From not 60 kilometer weed, kigo, two tona in a yaw toyam. ဟုတ်ပြီနော် 60 ကီလိုမီတာ ဝေးတဲ့ခရီးကို तू 3 နာရီနဲ့ အရောက်သွားရမှာအဲ့တော့ तू က तू သွားနေတဲ့ခရီးက 40 ကီလိုမီတာ ရောက်သွားပြီဟုတ်ပြီနော် तू ကကားကိုဘယ်လောက် speed နဲ့မောင်းနေလဲဆိုတော့ 16 ကီလိုမီတာ per hour နဲ့မောင်းနေတယ်ဟုတ်ပြီနော် သွားရမှာက 60 तू ရောက်နေတာက 40 ကိုရောက်နေပြီဒါမဲ့ तू ကားမောင်းနေတဲ့ speed က 16 နဲ့မောင်းနေတယ်အချိန်ဘယ်လောက်ကုန်သွားပြီလဲ तू မောင်းနေတာဘယ်လောက်ကြာလဲ तू कहाँ माउंट ला रहे थे सांग 40 किलोमीटर माउंट ला रहे स्पीड का 16 किलोमीटर पर आवाज़ ने माउंट ला रहे 2.5 ओके मैंने 2.5 अभी ना अरे सॉरी डिस्टेंस होती में टाइम टेकन के सामे लीज़ एक उटी में अभी ना लीज़ एक उटी में सच्चाऊ ने सामे सो 2.5 आवा अरे तू कहाँ माउंट ला 2.5 आवा शी अरे सोलू रे दबोगा तू अच्छे मी याँ माम हो, भालो अच्छे मी याँ माम हो कुले तीला, 60 किलोमीटर गो तो ना इने याँ माउंटेन ये तू स्पीड बलाऊने माउंया माले, 60 तो ने साजी तू 20 किलोमीटर पा आवाने माउंट मा तू याँ मा, तू आ अगु 16 ने माउंटी डो, अच्छे ना को वारे तू लोरे खी हो तो ना इतने जाऊँ मामा हो अरे तू काव भालू मार तू लोजने खी हो अच्छे मिल जाऊँ अच्छे मिला अच्छे शो अच्छे
ခဏလေးကလေးတို့ဆရာလမ်းကဘာဖြစ်နေအောင်ဒီခဏခဏပြက်ကြတယ်ခုနဗေရီကြားလိုက်ရလေအရှင်တင်ရမလားလျှော့ရမလားဒီအရှင်တင်ရမလားလျှော့ရမလားအရှင်တင်ရမလားလျှော့ရမလားသူသွားချင်တာ60ကို3 hour နဲ့ရောက်ချင်တာဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ तू ဘယ်လောက်နဲ့မောင်းအောင်လဲဆိုတော့20 km per hour နဲ့မောင်းမှတောက်လျှောက်20 km per hour နဲ့တောက်လျှောက်မောင်းမှ तू ရောက်မယ်ဒါပေမဲ့ तू ကမေ့ပြီးတော့ तू ဘယ်လောက်နဲ့မောင်းနေလဲဆိုတော့ခုနက16 km per hour နဲ့သွားမောင်းလိုက်တယ်မောင်းလိုက်တော့အချိန်ကဘယ်လောက်ကုန်သွားပြီလဲဆိုတော့ 2.5 hour ကုန်သွားတယ် distance ကဘယ်လောက်ပဲရောက်လဲဆိုတော့40 km ပဲရောက်တယ်အဲ့တော့အချိန် तू ရောက်ဖို့အတွက်အချိန်distance ဘယ်လောက်ကျန်လဲ 20 km 20 km ကျန်တယ် तू distance 20 km ကျန်တယ် time taken ဘယ်လောက်ကျန်လဲ 2.5 hour ပဲကျန်တယ်အဲ့တော့ तू speed ဘယ်လောက်နဲ့မောင်းရမလဲရှာရတဲ့အဖြေကိုခုနလိုပို့ပေးပါအဲ့တော့ तू travel လုပ်ဖို့ကြံနေတဲ့ distance က20 okay မှန်ပြီဗျာတယောက်မှန်ပြီ तू distance travel ဟုတ်ပြီနော်ရောက်ဖို့လိုနေသေးတာက20 km per hour လိုနေတယ်အချိန်က तू မှာ나이ဝက်ပဲကြံတော့တယ် 0.5 hour ပဲကြံတော့တယ်မှန်ပြီနောက်တယောက်ထပ်မှန်ပြီအဲ့တော့ तू base speed နဲ့မောင်းမှအချိန်မီရောက်မလဲdistance ကို time taken နဲ့စားမယ်ဟုတ်ပြီဗျာမှန်ပြီ okay unit ထည့်ရေးမယ်เนาะကလေးတို့ unit ထည့်ရေးပါအဲ့တော့ distance ကျန်နေတဲ့ distance 20နဲ့ကျန်နေတဲ့ time taken 0.5 နဲ့တွက်လာရင်အဖြေဘယ်လောက်ရမလဲโอเคมาเลยครับโอเคมาเนี่ยตียอง2รอบ3รอบ4รอบจันได้แจนเนี่ยကလေး4ရောက်တွန့်တို့ရတာလားနားမမလဲလို့လားတွန့်နေတုံးလားဆရာရှင်းပြပေးရမလားဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ sorry distance ကို speed ကို
Clearly, sorry, sir. How can I not line up option? And the mobile now or Wi-Fi on Nakulum, Yanu Chaja. Oh, I'm hold up. Obina, Erosaru, Tasuin, distant travel, Janire Haga, 20 kilometer Jane. Obina, a chain up 0.5 hour Jane, Erasuin, Sari Block Bomble Suin, 40 kilometer per hour net to Amma. A bus cover is starting this in 60 minutes if it runs at the speed of 60 kilometers per hour. Okay, the Megulia and the show me no. A bus cover is starting distance in 60 minutes if it's ran at the speed of 60 kilometer per hour. Okay, ero sorry to up time beat out a speed beat out a bashalu yale. Distance shalu yame. Shaji. I'm not time taking a 60 minute. Kilometer per hour. Unit is 3 times, no? Allow this and yell it. This time, Lujin, Kuna speed formula, don't it? This and equal to speed times time. Speaker chow say, Pime, time taken up. Allow Pimle. Time taken up, Papiomle. Time taken hour beyond yame, man about 60 kilometer per hour. Sia cannot canap your no time taken the hour pitching pie, my pitching second pie yame, kilometer ne hour net the doe. Hobby no, ero 60 minute go hour beyond the blow yale. 1 hour. 1 hour. 1 hour. Ero disan blow less so in 60 kilometer. Titi Nalila. Obino, Ero Tuga, Toya Mekhiga, Blaushida Leso, 60 kilometer Shida. Tuga, Cha Jing Go. Tuga, 60 kilometer Go. Obino, 60 kilometer Awana Mantua Tanaina Yau did it. Okay, Taro, Tuga, Pamira, Tua Dika, Papichina, Tua Mimia Yauchina. Obino, reduce the time of the journey by 40 minutes. Obino, a chango. Minute lazy, short charging. So, to up in a minute, a jouching. I say minute. Minute, Nasene Yauchina, to a minute, Nasene Yauchina. Ero distant. Obino, ero distant. 60 kilometer go. Time taken, minute, Nasene Yauchinda. Blow speed ne mau ya mle. Tapi remind lo meno. Marek li sukhaya bi no. Unit de go. Tri tha ba. Bane bane dhoele. Bane bane dhoele. Siao unit go kilometer pa awane thau bi ba. Speed go lujiye. Distance go ti me. Time taken ne same. Mm-hmm.
distance က 60 km time taken ကိုဘာပြောင်းရမလဲ hour ပြောင်းရ hour ပြောင်းမယ်နာရီပြောင်းမယ်ဆိုရင်20မိနစ်ကိုနာရီပြောင်းခြင်းဘာလုပ်ရမလဲ60နဲ့စာဒါပေါ့60နဲ့စာမယ်အဲ့တော့ hour အဲ့တော့20ကို60နဲ့စာ20ကို60နဲ့စားတာက 1/3 ရတယ် 1/3 hour အဲ့တော့60ကို 1/3 နဲ့ထပ်စားဟုတ်ပြီနော်ဒါတို့ကတ်ကလီတာမသုံးခြင်းဘူးဆိုရင်60အစဆရာဒီမှာရေးပြမယ်နော်60အစ 1/3 ဆိုတာကဘာနဲ့တူတူပဲလဲဆိုတော့60အမြောက် 3/1 နဲ့တူတူပဲဟုတ်ပြီနော်အစလက္ခဏာကိုအမြောက်လက္ခဏာပြောင်းမယ်ဆိုရင်ဒီကောင်ကိုပြောင်းပြန်လှမ်းရတယ် reciprocal အဲ့တော့ sorry speed ကဘယ်လောက်ဖြစ်မလဲ180 km per hour သဘောပေါက်ပါလားသဘောမပေါက်တဲ့ကလေးပြောပါနော် okay ဆရာဒီမှာတစ်ခုပို့ပေးမယ်လွယ်လွယ်လေးเนาะဆရာခုပို့ပေးမယ့်ဟာ3ခုကလွယ်လွယ်လေးပါဆရာတို့တွေ9မိနစ်နဲ့ပြီးအောင်တွက်လို့ရတယ်ဆရာ chat ထဲမှာပို့လိုက်တယ်เนาะ everyone ဆရာပို့လိုက်တဲ့ chat ရလားအဲ့ဒီဟာလေးကိုတွက်ပေးပါတွက်ပေးပြီးရင်ဆရာကို question 1ရဲ့အဖြေ1ရဲ့အဖြေအားလုံးပြီးမှာနော် 1ရဲ့အဖြေ2ရဲ့အဖြေ3ရဲ့အဖြေ1 2 3ဆိုပြီးတော့ဆရာအဖြေပြန်ပို့ပေး unit တွေတတိထားပါစတော့ပါပို့ပါပို့ပြီးတဲ့ကလေးလက်ထောင်ပါ
ပြလို့ရလားအခုနားနဲ့စင်တူလေးเนาะလွယ်လွယ်လေးเนาะဆရာပို့လိုက်တဲ့မိကုံးမမြင်ရတဲ့လူရှိလားမရလိုက်ပါဘူးဆိုတဲ့ကလေးရှိလားလိုင်းကျလို့ပျောက်သွားပါတယ်ဆိုတဲ့ကလေးရှိလားจอนนัมเบอร์3สิ่งนามเลยมาชินตา average speed ซารุคุณน่ะตรงอ่ะซารุตั๊ดแต่อปุ๊เนี่ยส่วนยินหัวเนี่ยตู่ๆเว้ยคุณน่ะอปุ๊เนี่ย number 4เนี่ยตู่ๆเว้ยคุณน่ะซารุตั๊ดแต่ number 4เนี่ยตู่ๆเว้ย number 4นี่ตาตาอะยังเปลี่ยนជីไล่ปูบีได้กลีเล็ดถองนะเนาะThank you.
ပို့ထားတဲ့ကလေးတွေကအများကြီးရှိနေပြီဘာလို့လက်ထောင်ထားတဲ့ကလေးကဘာလို့မရှိတာအဲ့လက်ထောင်မို့ဘာလို့ခဏခဏပြောနေတာလက်ထောင်တော့မတက်ဘူးလokay see now the change see dilu question 1 and 2 ayin shin pya me no question 3 ga naw ma shin pya be me hobi no question 3 ga sia ro ri pi ga about khu khuna ro twat tha de ha question 4 ne khat sin sin tu de no khat sin sin mae tu da no exactly the same tu da ma hoh pu no so sorry question 1 ji ya question 1 ga shin shin le ba question 1 ga အဘနာ 20 km in 4 hour ဟုတ်လွယ်လို့ distance က 20 km time taken က 4 hour အဲ့တော့ speed ကိုလိုချင်ရင် distance t time taken နဲ့စအဲ့တော့ 20 by 4 45 li 20 km per hour ပြီးပြီဒါပဲအဘနာ question 2ကိုကြည့်အောင်ဘယ်ကလေးတွေပြုတ်ပြုတ်နဲ့ထွက်လာတာအဲ့တော့ဇာတို့တွေ question 2ကိုကြည့်အောင် question 2ကသူကဘာလဲဆိုတော့တခုက450 meter 1 minute နဲ့69 kilometer 45 minute 450 meter ကို1 minute နဲ့69 kilometer ကို45 minute ဟုတ်လား1 minute ကဟုတ်လား1 minute တော့မဟုတ်နဲ့ဒီပါတယ်1 minute 69 kilometer ကို45 minute okay အဲ့တော့ဆရာအခေါက်အခါခါပြောခဲ့ပြီးပြီ unit ကိုတူအောင်ပြအောင်ဟုတ်ပြီနော် kilometer per hour ဆို kilometer hour နဲ့ပြ meter per second ဆိုရင် meter per second နဲ့ပြဟုတ်ပြီနော် meter per second နဲ့ပြမယ်အဲ့ဒါလွယ်တယ်အပေါ်ဆုံးအကောင်မီတာဖြစ်ပြီးသား1မိနစ်ကိုစက္ကန့်ပြောင်းတော့60အဲ့တော့450ကို60နဲ့စားရင်ဘယ်လောက်ရလဲ450အစား6ဆိုရင် 85 sorry 450အစား60ဆိုရင် 7.5 ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့အပေါ်အကောင်ရဲ့ဟာက 7.5 meter per second is to ဟုတ်ပြီနော် train ရဲ့ဟာ69 meter ပြောင်းမယ်ဆိုရင်တထောင်နဲ့မြောက်တော့33လို့45 second ပြောင်းမယ်ဆိုရင်60နဲ့မြောက်ဒါတို့တမျိုးဒီမှာကျန်အဲ့ဒီဟာကိုရှင်းလိုက်ရင်လေဆရာ unit ထဲမြည်တော့เนาะ unit ကအတူတူမဟုတ်လို့ဒီလိုရလိမ့်မယ်6900ကို
ဒီလိုရှင်းလိုက်ကွာ၃ညတစ်လုံးကြီး၃ညတစ်လုံးကြီးဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့6900ကို6900ကို55နဲ့60နဲ့မြောက်55အမြောက်60 6900အစားအစားဆိုရင် sorry ဘယ်လောက်ရအောင်လဲဆိုတော့230ပိုင်း900ဟုတ်နော်တအားသမီးတို့ decimal နဲ့ထွက်မယ်ဆိုရင်ဒီကနေ့ဘယ်လောက်ရအောင်လဲဆိုတော့ 25.55555 လို့ရအောင်ပါ 25.55555 sorry ratio ထားမယ်ဆိုရင်အပိုင်းကိန်းနဲ့ပဲပြ 7.5 ဆိုတာဗာနဲ့တူတူပဲလို့ဆိုတော့ 15.2 နဲ့တူတူပဲဟုတ်ပြီနော် ratio ပြရလွယ်အောင်နော်အဲ့တော့ပိုင်းကြီးတွေကိုဖြောင်းမယ်နှစ်ခုလုံးကြည်ွားအောင် section နဲ့မြောက်မယ်ဟုတ်နော်2 9လီ section 9 2လီ section အဲ့တော့15 9လီ135 230အမြောက်2ဆိုရင် 460အဲ့လိုလုပ်ပြီးတော့မှပြန်ကျင်းဆရာတို့ဘာနဲ့ပြန်ကျင်းလို့ရလဲဆိုရင်ဟုတ်ပြီနော်ဟုတ်ပြီနော်နောက်ဆုံးဆရာတို့ကျင်းကျင်းနဲ့ဘယ်မှာဆုံးအောင်လဲဆိုတော့28925နဲ့ကျင်းလိုက်ရင်5 2 4 10 5 9 4 355 9 လီ45 5 2လီ30အဲ့တော့သူ ratio ကဘာဖြစ်မလဲဆိုတော့2892ဖြစ်မယ်ဟုတ်ပြီနော် question 3ကိုဆရာ next week ရှင်းပြပေးမယ်ဒီဆရာဒီ week သင်တာဆရာအင်္ဂါမပေးတော့ဘူးเนาะအင်္ဂါမပေးသေးဘူးเนาะဟုတ်ပြီနော်သားတို့သမီးတို့ကဖြစ်အောင်မှာမဟုတ်သေးလို့အဲ့တော့ဆရာပေးထားခဲ့တဲ့ဟာလေးပြန်ပြီးတော့ကြည့်ပါဟုတ်ပြီနော် speed နဲ့ distance နဲ့ time နဲ့ဟုတ်ပြီနော် unit တွေဘယ်လိုပြောင်းလဲဟုတ်ပြီနော်time go hour နဲ့ second second နဲ့ hour speed တွေ share တဲ့ဟာပြန်ပြီးတော့ review လုပ်ထားပေးပါနော် next week ကျရင်အဲ့ဒီဟာနဲ့ပတ်သက်တာဆက်ဆက်တင်မယ်ဗာမိစရာရှိပါလဲမိစရာရှိမရှိ okay အတမ်းကြရင်ဒီနေ့ဒီမှာရက်မယ် see you next week ကျမ်းမာအထူးကြီးဆိုင်ပါနော် bye bye ကျေးဇူးပါဆရာ Thank you.